السلام عليكم ورحمة الله. Bien, donc نبداو بالاكزرسيس الاول واللي قلنا الكاتر ياك سيدي اللي غيجيب هاد الاكزرسيس هذا هو الاستاذ ديالنا الكبير انس. شنو هي لا كوريلاسيون اكوستيك؟ شنو قصد بها لا كوريلاسيون اكوستيك؟ C'est une technique qui consiste à corriger les fuites à l'aide des ondes sonores. Donc la discipline, bien sûr, qui corrige les fuites, les ondes sonores, qui se met la corrélation acoustique. C'est une technique utilisée pour la détection des fuites dans les réseaux de distribution d'eau. Principe, une fuite sur un réseau génère une onde acoustique qui se propage à une vitesse spécifique et constante dans le matériau de la conduite. Donc, la corrélation consiste à positionner deux capteurs, deux capteurs, 1 et 2. Donc, sur des points d'accès du réseau, si possible, de part et d'autre de la fuite. Et à chercher les similitudes entre les bruits si l'on enregistre lorsqu'un bruit de fuite est identifié. Il est possible de calculer sa position connaissant. إذا بغينا نعرفوا البوزيسيون ديال الفويت من هادشي كامل بغينا نعرفوا لا بوزيسيون دو فويت. اشنو خصني نعرف؟ قال لك كاينين 3 كونديسيون اللي هما لا ديستونس اونتر لي دو كابتور، يعني هاد الديستونس هادي اللي هي سميناها دي. لا فيتيس دو بروباغاسيون دو بروي دون لو ماتيريو اي دون لو، حقاش في الدوزيام بارتي غيقول لك هاد لي دو كابتور فين نديروهم؟ دابا كاين في الماتيريو ياك لاخاش غنديرهم فلو وتما غينفلونسي على لو سونس ديكولمون. عقلت على هاد البروبليم هذا حتى لو سونس ديكولمون ديالو هو غينفلونسي على لا فيتيس دو propagation. Le décalage temporel à l'enregistrement par les deux capteurs de bruit générés par la fuite. Bien. اشنو قال لي maintenant دوز ليا partie 1. Identifier. Donc, dans une première expérience, on branche les capteurs à surface de la conduite. Donc, à Paris, bien sûr, une PVC. La distance D, chaque 500 mètres entre le capteur 1 et capteur 2. On branche les deux capteurs à un dispositif d'acquisition. On obtient le graphe de la figure 4. Ouais. Bien. Premièrement, identifier le signal reçu par chaque capteur. Donc, là, je te signal S1. Ça va bien? Le signal S1. Le signal S2. Et là, je vais vous dire, bien sûr, c'est comparer les distances. Donc, le signal S1 correspond au capteur. Pourquoi? Car le capteur 2 est plus proche à la fuite. Donc, le signal S1 correspond au capteur 2. Pourquoi? Car il est plus proche à la fuite. Le signal 2, Malo, plus proche À la fuite. l'axe, l'origine des dates. Vous n'êtes toujours l'oscilloscope qui atteint. L'axe des abscisses vêches. Le temps. Toujours là le temps. La sensibilité horizontale, il y a 10 millisecondes par division. Il y a l'axe vêche. Les millisecondes, il correspond à la date. Zéro. Donc, déclenchement du phénomène, je vois, de retard, les ondes sonores, le capteur 2. Pourquoi?
car elle est plus proche. Après le retard horaire, réussir les enseignants, le capteur numéro 1. Donc, cette durée, il y a le retard horaire entre la réception des enseignants par le capteur 2 et celle par le capteur 1. Donc, automatiquement, le signe du capteur 2, automatiquement, on a le capteur 1. Question numéro 2, exprimer le retard taux entre les signaux reçus par les deux capteurs. Certains vous le dites? T1 moins T2. Donc V, à quoi est égal? T sur taux. C'est D1 sur T1. Et V égale à D2 sur T2. Bien sûr, je peux dire que les ondes sont nord. Il y a une même vie. Regarde, vont parcourir D2, on a T1. Et les compte D1. T1 par rapport à T2. T1 va compter quoi même? Pourquoi? Car les ondes sont chaque une distance plus élevée. T'as fini? Donc, le T1, ça veut dire c'est D1 sur V. Par contre, là, D2 sur V. Donc, automatiquement, taux, je crois que c'est oui. Voilà, T1 moins. Donc, on dit T2 moins T1. Donc, le rapport positif là. T'as fini? Donc, il y a tout ce que c'est oui. D1 sur V moins D2 sur. Donc, ça veut dire là, automatiquement, taux à quoi est égal? Donc, il y a D1 moins D2 sur. Ouais. Je vois. Gagner. Entre, donc, moi, le retard, taux égal à D1 moins D2 sur V. Zid, mais je gagne. Calculer les distances D1 et D2, sachant que VP, c'est ça. Je me suis dit, c'est VP. Voilà. 2400. Donc, on a dit VP. Bien. Troisièmement, gagner calculer les distances D1. حتى مسألة نقدروا نجبدوا الطو. شحال كتساوي الطو من الفيغور؟ 60 000 secondes. 0,05. Donc premièrement, d'après la figure 4, طو شحال من كارو هنا؟ 5 ياك. Donc c'est 5 fois 10 ياك. fois 10 moins. Donc c'est 5 fois 10 à la puissance moins 2. Bien sûr, ce. Donc, à équation 1, d'après 1, qu'est-ce qu'on a? Taux fois VP, à quoi est égal? D1 Moins D2. On a aussi un D, à quoi est égal? Donc, D égale à D1 plus D2. نتعامل مع بحال شي نظمه. نجمع هذا مع هذا. غتولي طو فوا في بي بلس دي اش كتساوي؟ دي 1 موان دي 2 بلس دي 1 بلس دي 2. شنو هي هذا؟ تبقات ليا 2 دي 1 mais bien sûr taux fois VP plus D. Donc D1 pour être égal, c'est taux fois VP plus D sur 2. Donc automatiquement D, on a bien sûr l'expression de D1. D1 c'est oui. Donc on a 5 fois 10 à la puissance moins 2 fois VP, ça t'a rien? 2400. 2400 rien. 2400 plus 500 sur 2. C'est bien, 310 mètres. Hein? 310 mètres. 310 mètres. Bien. Donc, نقدر يا اما نمشي للدي كتساوي دي 1 بلس دي 2 ولا نمشي هنا نقص هذا معاه. دونك دي اش قلنا كتساوي دي 1 بلس دونك دي دو لا كواليتي كال سي دي موان دي 1 دونك سي 500 et 190. دونك هي شحال دي 2 190. 190 mètres. Logique. Donc, partie 1, c'est la partie 2. Il y a la partie A.
تما غيدخل لك لو سونس ديكولمون دو لو. دونك هنا غيبان لك ان في اكسبيريونس 2 لو سيستيم هذا ولا امرجي غير لو. ولا غادي جيست غير تما. On va détecter les ondes sonores des géants flots. Donc, je vais aller donc, le sens d'écoulement est extrêmement fort. V diago. On a un niveau 0. Max ندير في الفيكتور ياك. Dans une expérience figure 5, on branche les capteurs à l'intérieur de la conduite. Donc ici, les capteurs à l'intérieur. Et on dit qu'il y les ondes sonores. Ce qu'il y a l'eau. Donc il y a là, devant un chevaux, les ondes sonores arrivent à travers l'eau. Donc, de telle façon qu'il soit en contact avec l'eau qui coule. La vitesse du son dans l'eau, bien sûr, il y a V100 égale à V0 plus V de l'eau, tel que VE, il y a de l'eau, V0, la vitesse locale, ou il y a VE, et V de l'eau, la vitesse de l'eau, il y a 10 000 mètres par seconde, ou V0, qu'on a à 1500 mètres par seconde. Exprimer les durées T1 et T2 sont mis par les ondes pour atteindre les capteurs à partir de la position de la fuite. Bras T1 et T2. Bien. Donc, premièrement, je vais dire. Je gagne V. V bien la vitesse du son. Ce que c'est il y a V0 plus VE. Bien sûr, la vitesse de propagation du son c'est positive. Je connais quoi V0 et VE. Il y a une V0 plus VE ou là V0 moins. Une couche de le sens contraire, une couche de moins V0 moins VE. Donc V0 moins. Donc, nous avons غادي les ondes sont normales. V0 qui غادي le sens. معاه. إذا اش غنقول؟ Voilà, V0 plus VE. La distance parcourue. Il y a T2. Pour le temps se met T2. Donc automatiquement T2 je غتساوي V0 plus par contre V اللي غتساوي V0 moins VE. هي هذه حقاش عندي l'écoulement في le sens inverse ديال les ondes sonores. اش غتساوي ليا؟ هي T1 sur T1. Donc T1 ça تساوي tout simplement il y a T1 sur V0 moins طاف ياك طو ça تساوي شكون الكبر T1 ولا T2 comparé T1 راه عندي V0 moins طاف ياك هي طو égal à T1 moins T2 T1 شحال كتساوي D1 sur V0 moins T2 il y a V0 plus alors واحد ديال المقامات هنا ما نخاف V0 carré طابقين ياك وهاد تولي هنا ياك غتولي عندي V0 VO شنو مضروبه moins facteur 2 V0 ها T2 واش باغي هو طول واش باغي باغي تي 1 T2 صافي لا سالين دوزيامون اش قادين الثاني اللي غادي ندخل معاكم ياك يلا اون بو ديفلوبي هادشي باش توصل لهداك الشيء اللي بغا هو شوف معايا هنا هاد دي ان شنو هي
شنو دي 1 غتقول لي انت دي كتساوي دي 1 بلس دي 2 اذا دي 1 غتساوي طابقين ياك دونك نعوض انا غتولي عندي هي في 0 بلس في او فاكتور 2 دي موان دي 2 هنا دي 2 فاكتور دو في 0 موان في ديال لو سور في 0 او كاري موان في او او كاري يلا نشرح لي هادشي هنا غتولي عندي في 0 دي بلس موان ياك في 0 دي 2 زيد بلس في او دي موان في او طابقين ياك هنا موان 2 دي في 0 زيد بلس فوالا فوا سور في 0 au carré moins VE au carré. Je vais simplifier là. D2 V هذيك في 0 D2 VE مع D2 V اسمع واحد في 0 هي الأولى بعدا. تولي عندي هنا في 0 au carré moins VE au carré. تولي واحد موان هذيك VE ها هي شتيها D2 ياك مع هذه موان اللي في 0 لا هي الاخر مشي معاه مشي معاه استاذ مشات هذه مع هذيك وصلنا مع هذه غادي تجمع هذيك في 0 دي 2 مع هاي 2 فوا ياك هاي موان 2 دي 2 فوا جمعنا هادو ياك وهذيك عمل عندك تولي عندي هي دي فاكتور فاكتور دو كوا في 0 بلس في او هادشي بغا هو ياك l'expression de taux اش قال لك؟ اوكي انو دي 1 انو عجبات هو انو ياك غنحسبو في دي 1 دي 2 بيان دونك اوتوماتيكمون طلع هادشي ياك شكون اللي عندي؟ طو في 0 او كاري في او او كاري هي اش كتساوي؟ ندير بلوس ياك ولا بلاش خليها تما اش كتساوي؟ دي فاكتور دو في 0 بلس في او موان 2 دي 2 فوا شنو بغينا هنا؟ نجيبها لي هنا وندير لي هنا ياك 2 دي 2 فوا في 0 ايكال ا دي فاكتور دو في 0 في او موان تو فاكتور دو في 0 او كاري في او او كاري شنو بغيت انا؟ هادشي نقسمو على 2 في 0 حيدو من هنا هادشي وعطيك كلشي عندك تحسب ليا دي 2 صافي وبنفس الطريقه تحسب تعوض بالديمو سهله نيت تم وسد في إدارة في 0 لا تعوض غير تخرجها من دي تقرا ولا تعوض اكزاكتومون صافي المهم انا خصك تجيب هادي بعدا صحيح تم وسد في إدارة في 0 مول في الثاني دي 1 هنا فوق منه هنا مالا في 0 عكس لو كور إذا غتولي موان في 0 لا راه شي قلنا قبيله الريفيرونس حتى هو في 0 كبيره كتشوف انت اللي كانت غادي مع هادي كدير لها بلس في او كانت غادي العكس ديالها موان في او اما في 0 توجور كتاخذها بوزيتيف حتى شنو قلتي هنا موان اوتوماتيكمون لا فيتاس ديال لي زونسون خرج نيكا يعني امبوسيبل في 0 بون في 1500 اخر 10 Donc, D1, نقدر نبدا من هنايا من l'expression. نقول طو فاكتور دو في 0 au carré moins VE au carré تساوي هي D1 فاكتور دو في 0 plus VO moins D2 فاكتور دو في 0 مول في moins VE. Donc, automatiquement, D1 facteur de V0 plus VE, ce que ça oui, c'est le taux facteur de V0 au carré moins VE موان دي 2 plus D2 V0 moins VE. T'as fini? Donc, automatiquement, D1 ce que ça oui, il y a le taux facteur de V0 au carré moins VE au carré plus D2 facteur de V0 moins VE sur V0 plus ولا هذيك العلاقه الاخرى اللي خرجتي جاب ميثود ديفيرون لا عطيني شي هو نسولك هذا السؤال مره اخرى باش تعاود تبقى كامل شي ميثود اخر
راه ماتيماتيكون صحيح. شنو وقع لوغوطا؟ تبدل لوغوطا بين هادو ياك؟ يعني دابا ولينا خدامين. الحمد لله.